decót loi, ek din decót goillum boi. Nizor decót furaiyum añára Ruáingga zatir bóta. Mugra haçi giradot kiyólla, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 17 tarík Epril 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boináin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán Ruáingga koumi zoruri hóbor. Foila hóbor óiye dé, zalem Mog bagir midiya Arkan Express Newsottú goto 2 din age hoiyeggúa bidiyo ziín Ruáinggar kessú jowan fuain ókkolóre maredde, ziín human traffic dalal ókkolé dóri nizai, oinno decót nizaibólla hoóiyaré bañdí eriyaré marer, bidiyo híinoré Arkan Expresse tuillé dé yiánor mazé hodún hotá leikké, ziínor oppositor mazé uggúa Ruáinggar activist mochhúr zibá Muhammod Rofik koi name mochhúr, hár woktor mazé Ruáingga mozlum koumor awaz bone ar nizor elómoré holómoré leké, kessú kessú bec kom óileyo mogor hákikotor uore active táke. Íbaye bilkúl Mogor midiya Arkan Express Newsottú ze jútha, dúka ar noiya ilzam diyé, iínor mukálafotor mazé hákikotoré dahái diyé, onorá beggúne zaiyaré sai faribá. Yárbaade hoódde Ruáinggar freedom fighteror uore fottí ekkán ilzam doon yián munaseb noó, ziín tarár loiyaré háçe dé asé, goijjé dé asé, yián toó apna zagat, mogor fottí ekkán cis endilla gorónor mazé becá-becí koumolla bóliyaré gunári, ar iín zani fúniyaré leká giyé dé, ar iín yián endilla noó dé fottí ekkán ilzam tarár uore doon. Foila cúrur mazé bidiyo híin Mogor midiyattú riliz goijjé, zendilla AK midiya ehón no tákileyó foila riliz goijjé dé asé. Motolob, ziín Moge jútha ilzam dedde asé, híinoré loi Ruáingga koume hákikot gorér hoói, ar Ruáingga koumor parti tonzim ókkolóre endilla noiya tuhómot lagaiyaré endilla ekkán gorón, yián bicí boro búl ar yián bicí dhoóñr golti én hoói íbaye aró bicí hotábattára leikké dé asé. Motolob, yiánor mazé ekkán cis buzónor mazé aiyédde, duniyar mazé yaró 700 bosór, 800 bosór age duniyar ojudottú Yuhúd, Israil zaiboilla bóliyaré duniyar mazé ekkán rasta óil. Thaim híbar mazé Israilor hodún boro boro fadúri ókkolé ekkán cis mutayim goijjé, arekbar ítara duniyar mazé hár zagar mazé settle óiye dé thaimor mazé, ze honó woktor mazé Israil zetará asé ítara ekzone arekzonoré mari nofaribó. Motolob, Israilor Yuhúdir dórmor mazé ekzon Yuhúdi arekzon Yuhúdiré maronnan boro guná én hoiyaré kitab leikké. Yárbaade fottí ekzonottú hom az hom musolman maronnan zimmadari ar sówab óibo hén hoói leikké. Yárbaade lotiyaré duniyar mazé tará musollot óiye, zibá Israil Yuhúdi asé hítara aijja duniyai tarár hísafe óigiyoi goi. Héndilla ódode same e zalem terrorist Mog zati Mog bagi Ruáingga koumor uore kitab leikké Mogor lekóiya Dhaktor A. Cengaiye kitabor mazé leikké dé, ekzon Ruáingga maronottú aró lakó zoura háf cúri doonor mazé betor. Motolob, uggúa zoura háf, uggúa Ruáingga, tuáñra Ruáingga wá age maro, Ruáingga ibá hótara generation olla, hén hoói tarár Mogor generation ókkolóre fonná forai, kitab foraiyaré demakor mazé fit goijjé. Motolob, ítarar dórmo banaiyé dé, Moge Mog mari nofaribó, Moge Mog maredde óile bicí boro guná ítarar dórmor mazé, mogor Ruáingga maredde óile, musolman maredde óile bicí boro sówab hén hoiyaré gelde 60-80 bosór foijjonto mehénnot ibá goríyaré aijja eddúror mazé foóñiccé gái. Aijja Mog bagiré, Mog zatiré híin fura gorí der hodún Ruáingga koumor boro boro koumi zalem gobdar ókkolé. Yárbaade dusára arekkán hóbor óiye dé, aijja fura Bormar mazé Bormar Musakra nuwa bosóror dinor mazé military council hókumote takriban 4893 zon kedi ókkol eri diyé, héçe bútore baár decór 13 zon. Héçe bútore muktalif ziyólot endilla muktalif kisimor manúic ókkol asé. Ar muúntu zaiyaré aró endilla eri dibou, ar ziínoré eri diyé, cúrut carayet loiyaré eri diyé, ze jurum goríyaré ziyólot foijjé, hé jurum híin dubara nogoríbou de híyan ítarattú mustokil zubani loi ar gorédde óile ítararé dhabol sáza dibou hén hoói gorment kanuni zuban loiyaré ar muúntu eri dibar elan goríbar asé dé héçe bútore hás gorí Mongdu Daily Newsor report mutabek ze Ruáingga ókkol geldé hoyek bosór lótiyaré Bormar hókumote óiya noóiya ilzam di, jútha misá ilzam diyaré gireftar goijjíl dé becá-becí lapata Ruáingga ókkol asé, zetarattú 7 bosór, 8 bosór, 10 bosór héndilla óiye dé asé, bólke 2012 lótiyaré héndilla maiyafuainóti, gurafuainóti muktolif Bormar ziyólot asé. Iínoré yó rihái goríbolla bóliyaré hás gorí Ruáinggar torfóttu mutaleba Bormar militeri kaunsil hókumotoré yiánoré zanaiyé. Ar yiánor mazé fottí uggúa Ruáinggar lidar, ekthibis ar taalim yafta manúic ókkol beggúnottú ze Ruáingga ókkol Bormar muktolif ziyólot asé, iínor riháiyilla thaim ibár mazé awaz bononnán becá-becí zoruri hén hoiyó leikké dé asé. Motolob, muúntu zai militeri kaunsil hókumote ziyólor manúic ókkol muktolif zagattú eri di félaibou dé héndilla icára sáñti yó zana giyé. Hétolla zar kucíc te goríyaré beggúnoré cúça félaibou, mogor Ruáingga zatiré kucíc goróiya notóune ódode ziyólor mazé rakí dibou. Hétolla mouka ibár mazé fottí zonoré kucíc goríbolla Mongdu Daily Newse aros goijjé dé. Arekkán zoruri hóbor, Arkanot asé dé e zalem terrorist Mog bagiye yó aijja 55 zon Bangladecí manúic ziín hás goríyaré doriyar mazé mas saitó giyé dé thaimor mazé e zalem Mog bagiye gireftar goijjíl, hítararé yó cúçi diyé. Motolob, militeri kaunsile kodi ókkol cúçi doonor fúañti fúañti Mog bagiye yián ekkán hítarar ódode Arkan Mogor hókumot ógiyé goi, Moge yó nuwa bosóror dinor mazé manúic eri diyé hén hoói deháibolla yián ekkán ó goijjé. Fúañti zalem Mog bagiye dómki yó diyé, ze manúic eri diyé hítararé dubara nafor doijjar mazé hás gorí Bormar hékule mas saitó nozaibólla, zadde óile dubara yó dóribo ar sáza dibo hén hoói hóbordar ó goijjé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór ehónor hókumotor edvaizar Profesor Daktor Muhammod Yunus, híbar nam dubara yó Time Magazinor mazé 2025ot 100 maincór nam baiccé dé éçe bútore híbar nam ó góille dé yían Time Magazinor report mutabek zana giyé. Motolob, Ruáinggaye kucíc goró. Zibare duniyaiye ijjot goré híbar zoriya tuáñr mosola yó hál óit fare. Buzóiya fúnoiya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.